Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Kepala Desa Munjak Tengah, Kecamatan Lenteng, Kabupaten Sumeneb, ingin menyampaikan beberapa hal terkait dengan kejadian fenomena alam yang terjadi pagi tadi antara jam 9 sampai jam 11 siang. Ingin menyampaikan bahwa kejadian tersebut adalah betul-betul terjadi sebuah bunyi yang suaranya dari dalam tanah, yang getarannya sampai ke atas. Yang kedua, sampai sore ini bahwa penyebab daripada bunyi tersebut masih belum diketahui, belum ada kepastian, masih menunggu tim dari ITN Malang yang insya Allah besok akan datang. Jadi kami mohon kepada teman-teman semua untuk disampaikan voice note kami sehingga tidak terjadi kesimpang siuran informasi atau kesimpang siuran berita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merekam suara kirim. Ada malah tahu siapa. Ada takut nak. Buru ke berak je lah. Merak rekam anu sebar kan. Ayo marah area pada nyelamatkan siapa keluarga. Montak kubur kita. Aku ni evakuasi. Mana. Sebar je kapi. Tapi yang memberi saya anu tekan ke siapa sebar. Ngaleh. Santri ngaleh lu. Ketendengan.